Untsikuu ehk november hakkab otsa saama, mistõttu toimub sellel laupäeval klubis Hollywood väärikas novembri lõpugaala. Kindlasti tasub kohale tulla, sest et esimest korda elus oleks pidutsemisest ka reaalselt kasu, kuna kõik pileti tulu läheb eesnäärme vähi ennetuskampaania toetuseks. Seega tulge kohale ja anname ühes koos vähile kannaga kuklasse. Sign up at movember.com.